Po tri do puti organizirala pe mini turniri ko mal futbol ki komu na shutorizari, pa vaker po vlesi soski ki rela pe su i cel tera kova turnir. Mi cel sar gram načalniko znači kalje komuna koro, te šete razvinarica poviše o sport ki amari komuna, nanandar ke sine predni save birša, za ostingjape značarice o futbali, o purani turnire sa su sine održime porano ni save birša od 2002-2003 godina, Сине фалинела ми ги сварно турнира кои со побутер ни са вебершенге, кои со ме заклучингим са градоначалнико од 2009 ке далум, деклум дека о турнира на Келена Песине. И одлучингем те шај значит обновина одла турнира со Келена Песине, ангедера одла пуране футболера со етане сегашна кате Аменцер. Амен мангаја значи бут и шутко о спорти, о спорта но развимо бут само и волја требала манушезнгери кои се понатамошно требала телен там, значи сар свој примера кај наква турнир. А мен трим бер, значи, одржи наква турнири, а ква турнири тано, значи, организиримо таро цело Скопје, таро сао обштине, значи, кои се мангенасне там телен, таро Романе, тана кај со Дживдинена. А мен, и сиамен, значи, таро Гьорче, и сиамен таро Имала, и сиамен таро Здокуќани, и сиамен таро Маджари, и сиамен таро Бута обштине, значи, присутно кои се леле там, значи, каква турнири. Ме сарган началнико, на сама кава спорт е подржинав, ме подржинава сао спорт, значи, со етано делотари амари комуна шуторизари. И о боксида, и о пимпонда, значи, и гускарджиенцар, и јаверада спорт е со етане кишутка, ме поможинавален бут, со е поната мошто мангаот едикава маре Рома, со синјади и пурани традиција, тер подржинопе, пак, значи, ака на истоко кла моменти. Плечи, плечи! Палал, палал!